Salom mamanginang. Tabuka ma parmingguat marede mahita sebuke de nomor 565. Haleluya. Haleluya. Matangi yang mahita. Ale Tuhan de bata pargugu na suatu dosan namadok moliate do hami tuho ala di papatarho doho tuaka na sotu maddaho anakmu Tuhan Yesus Kristus. Saya si maroham saya payam madihami rodi pinoparnami barita nauli jala pararat maitu saluhut bangso barita nauli jala pararat maitu saluhut bangso asa bicar sodang ni hasangapomu doho diaka na hudul di haholomun doho nani lingguman ni hamatian marhite-hite anak haholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari demaita. Puji Tuhan.
Tangi homma patik ni debata di minggutta sadarion ima patik parjulu doho lapatanna. Patik parjulu. Ahu do Jahoba debatam ninna debatatta dan jadi marakup ahu bahenommu debatam. Dia do lapatan ni ondo. Iko numbia rohatta jala humolong jala upos mida debata asa mida nasa na adong. Atong ramangi dugugu mahita tuaru pandebata lau mahulahu patik naing. Ale Tuhan debata sai pargugui mahami mangulau na hombartu patik mi. Amin. Mari dina Jumat.
Tapuji Tuhan ta maret demeta. Tatopoti madosatta nagudangi tu adupan di debata martangi yang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di banua kijang. Hodo na patupahon hasesan ni dosa dihami halak na dangolon marhite-hite anak aholongan ni roham. Sayasima roham dihami akan na mangarsak pun dosa nami. Saya sahabi matu bagasa rohanami hasesan ni dosa nami i. Lehom matuhami todim na badiyai. Asa unang ganggu rohanami di asi ni roham. Alay asa hot rohanami marhaporsiaon laho makagutapon nasa dosa dohot roha portibion. Asa hupasat hami diri nami tuho. Gawe pilihan na mangulu jalan abadia. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot Tuhan sesani dosata. Songonot dohatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuahu hamu ak demeta. Demeta. Go
Epistel di Mingguta Saderion 2 Februari 2025 di mana dibuat sian buku Heber bidu 2 mamuka saya ayat 14 sah rodi 10 lalu. Heber bidu 2 ayat 14 sah rodi 10 lalu margati soreng mahita majahasa. Asa songod danak partohap di mudar dohot di sibuk gabe sumaddo dohot ibana partohap di si asa marhite-hite hamatiani di pasohot ibana si bolisi na marhuaso mabahem mate. Aya palaka suru-suruan di sarihon poparan ni si Abrahamido. Ai itap naung masih taonon ibana dina tartujuni haurupan ibana do akana tarujuni wala ni do ngasana matua do akana tumangihon hatani debata jala na upeopsa. Amen. Marede mahita. Hatidakkom maha porsiaw tay songon na ni hatidakkon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jehovah ido ama pargugo naso hatudosan na tumapalangi dohot tano. Au porsia di Jesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imanan itubuon ni si Maria na gabi-gabian si Antondi parbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumawan na bernit di panghuman ni Silatus na masarpajon lo ibana di hau pinasilang na tuat tubanotong di tanom na mula mengolu di hari patoluhon na manay tu surgo lahundul di siamun ni debata Jehovah amanay pargogo na suatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manghumi halak na mangolu dohot na mate. Au porsea di tondi parbadia jala adok sada huria nabadia huria hatopan yala Kristen akka nabadia dohok deha sesani dosa dohok dihatai namadok mula mangolu dosogok daging dihalak nong mate dohok diha ngoluan na sora suda. Amen.
Titing nama ragam di Huriata HKBP Cinta Damai Minggu Paupaton Dung Epipanias tanggal 2 Februari 2025. Naparjolo guar minggu dohot topik ni minggu. Guar ni minggu ta sadarion ima minggu Paupaton Dung Epipanias dohot topik ni minggu Jahobado Partano Batuan Jala Haporusata. Paduahon pilihan bulanan. Di minggu naro tanggal sia Februari 2025 pasahat pilihan bulanan dohita tu bulan Januari dohot bulan Februari 2025. Tapasahat ma peleata tu jolo di bagasan las ni roha songon mauleate ni roha tu debata. Patuluhon sosial huria. Di minggu sadarion pasahat sosial huria dohita songon dalata mangurupi dongata na di bagasan parsahiton. Tapasahat mai di bagasan las ni roha tupoti na pinarade ni huria di pintu masuk dung sidung parmingguon. Na paupaton ulaun paborhaton mangula di tahun 2025. Di minggu sadarion di patupa huriata do ulaun paborhaton mangula di tahun 2025 on dung sidung pelian paduahon. Laos pasahaton ni huria do secara simbolis celengan aek satetek manang janji iman tuganup sektor marhite parhalado ni huriata ditulu parimingguon ima pukul onom, pukul walu dohot pukul 10. Palimahon pelantikan Badan Audit HKBP Cinta Damai. Di minggu sadarion di parmingguon pukul 10 dung sidung pelean paduahon andorang ulaun paborhaton mangula di patupa huriata do pelantikan dua halak Badan Audit ni huriata hobar pamiliton do huriata nasalpu. Badan Audit na dilantik ima Amang Galumbang Hutagalung SEMM PhD dot Amang Frederick Liberto Santoso Lumbanggaul SE di Pargo Goituhata Manasida Mangula di tonga-tonga ni Hurianai. Paunopon PhD kategorial dot Sermon Parhalado. PhD kategorial di Patupa mai mamuka ari Senin Marsogot 10 Februari 2025. Lasmar rohata mandohoti songon asomal. Songoninang sermon parhalado saresot Cinta Damai mamuka maisian ari Selasa tanggal 4 Februari 2025 masuk pukul 10 walu. Disoson tusude parhalado partohonan asareta mandohoti parsermonan ganup ari Selasa di konsistori ni Garejata. Papituhon bona tahun seksi paropuan. Di hari Senin Marsogot tanggal 3 Februari 2025 mamuka sian pukul 10 pitu manang pukul 5 botari di patu padu acara bona tahun seksi paropuan ni Huriata maringanan di gedung Sikola Minggu. Alani disosohon matusude paropuan ni Huriata asaro mauni. Pawoluhon parguru malua. Di hari Sabtu tanggal 8 Februari 2025 mula atama muse parsiajaran parguru malua tuaka yana kota parguru angkatan 2024-2025. Songon nasomal masuk pukul 10 wib. Pinanggidoma tuaka natoras asama aka yana kota mandohoti parguruani. Pasiahon tim doa HKBP Cinta Damai. Hobar tu pertemuan tim doa HKBP Distrik 10 Medan Aceh dohot Ketua Dewan Marturia Songoninang Seksi Zending Sedistrik 10 Medan Aceh di tahun 2024 nasalpu asa pajongjongkon tim doa ganup huria. Sialan i pajongjongon ni huriata ma tim doa HKBP Cinta Damai songon naung diputuson ditiki rapot huriata nasalpu. Asa tarjo parsidohot songonoma syaratna. Na parjolo marumur 58 ono 15 tahun. Na paduahon rade mamelehon tikina lau martangiang huhut manangyakon. Na patuluhon rade memelehon rohana majalo
pambohalion dohot aka ulau na pinasa ni Huriata marhite padita resort dohot ketua dewan marturia. Na paupaton ringgas marminggu mandohoti partangyangan jala denggan par huriauna. Aka natarjou parsidohot boima didaftarhon tu ketua dewan marturia amang situa utama Banjar Nahor manang tu seksi zending ni Huriata tu inang situa Ruminna Boru Sinaga. Na pasapuluhon ruas namonding. Na di hari Senin tanggal 27 Januari 2025 nunga marujunggulu amata Dorgis Pasaribu. Nah hinabaluhon inata Sri Wulandari Boru Pardede ruas yang sektor walu tutup umur 43 tahun. Tuatama na mangapuli keluarga na ditinggalhon. Nah di hari Rabu tanggal 20 Januari 2025 nunga marujunggulu amata Rustam Tambunan. Nah hinabaluhon ni inata Rosemary Boru Simbulun ruas yang sektor tolu tutup umur 44 tahun. Tuatama na mangapuli keluarga na ditinggalhon. Na pasapuluh sadahon parhalado manang ruas namar sahid manang dalam pemulihan. Na parjolo amang Robin Hood Siringo-ringo manang Oppu Boni perawatan di Rumah Sakit Umum Sufina Aziz sian sektor 2. Paduahon Carolina Boru Sitopu perawatan di Rumah Sakit Advent sian sektor 4. Napatuluhon Jovanka Lovelip Boru Sagala perawatan di Rumah Sakit Hermina sian sektor 7. Napaupaton Raskita Boru Purba pemulihan di Jabu sian sektor 8. Selamat ulang tahun. Sude parhalado dot ruas ni Huriata HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai Pasahaton. Selamat ulang tahun hatu tubuh dot parbogaso matuhamu saluhut parhalado dot ruas ni Huria mulai tanggal 27 Januari 2025 saat tu tanggal 2 Februari 2025 sadarion. Sai diramoti Tuhata mahamu di Leon Gajang ni umur jala Tuhata ma nama masu hamu marhite pasu-pasu partodion nang pardagingon diaka ulau muna. Godang namurolang tahun di bagasan samingguon godang na 35 halak. Parjolo ima inang tiurma boru aritonang tanggal lahir 2 Februari 1950, umur 35 tahun siang sektor 10. Satu nomor 35 Fritz Eniro Panjaitan, tanggal lahir 20 Januari 2022, umur 4 tahun siang sektor 12. Sai diramoti Tuhata mahamu di Lehon Gajang ni umur doh di pasu-pasu mahamu diaka ulau muna. Hatan itu hata mandok di Podasia di 10 sada. Ai marhite ite au gada ari arim jala tabba di ho aka tahun ningolum. Songonima suara dititing di Huriata, moleate ba di hita, moleate ma di Tuhata. Tapusi Tuhata hut pasat peliata. Puji Yesus di palua,
Dame ni debatana sumurung sian saluhun na roha ima mangaramoti dot mangarajai ate-ate do pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madita salut na manginang hurian itu hatta hatani debata di hita di bagasan minggu sadarion di minggu paupaton dung Epipanias ima di tanggal 2 Februari. Natar surat di Pesalmen biddu pitu puluh sada mamuk kamaisian ayat sada sahatu ayat onom songonoma didok disi takasma tapai hutihut marhaporusan tuhodoau ali jahuba dang taga memurak au saliling-lilingna sailuahum ma'au marhite-hite hati koramu jala palua au sai paeleng mapinggol mutuau jala urupiau sai homa gabe partano batoa diau tau inganan bongotakku totong nung ngapola di perbaga ho urupamuau ai hodo partano batoakku jala haporusakku ali de batakku sai palua maau siat tangan ni perjahati siat tangan ni pergeduk dohot si bahe gugu ai hodo pakirimokku ale Tuhan Jehovah nalum ni rohaku sian siete-hete hokku naung mangusad de tuhodo au siap bortian hodo si parmuduau siap butuhan idainang sai hodo totong pujiokku disido sahatna dihita na ni halos dinalam matua jolma boydo tabba manang hatorason ni pikiran tua manang pakkatayon jala godang doy bana mga lehopoda akan nasehat jala olo nang godang dipasahat akka pengalaman na tuak kasudut na poso terlumubi di tonga-tonga ni bagasna alay di dalam matua pecol maboy do tabba biar ni rohana boy do lomos rohana siala nang moru parningotanna nang moru gogona jala boy do gabe tubuh di rohana mamikiri akka pengalaman tiki nang salpu masa lalu yang bisa saja membebani pikiranna ngoluna di bahini seheran adong bayang-bayang di pikiranna nama bahini bana ganggu boa donaing sungguh dia donaing jala boy do satu nama dabu na digwari demensia dang ditadabe na dilabungna ay deben naolo sada na tua-tua di dokor rupani buruna do paturete rehoni mana manang parumenna manang anakonna di do ibana tu burunaon ai se do hotahe inna ai se do amang di do ibana rupani narodo hamutulangin na abi anakonna di bawah ini ditolongan di Tuhan Yesus Kristus pengalaman hidup na diadopan ni Raja David manang Daud di nama tua ibana
dinang di pasahat harajaw ni Israel itu anakon na si Salomo. Dipakilalahon ibana do di hatuan nai. Anong na mga rongom ngoluna dipikiri ibana do kamusu na manosa ibana. Di baheni dipikiri do nang yanakon na songon generasi penerus na boado benonom mga dupyo. Di talongan itu hatta Yesus Kristus ido tangiang pangiduan di bana tu debata imatur pukon. Laos dia dehon di mana do pangiduan na itu debata ido pesal menon. Dido ibana marhaporusan tuho doau ale Jehovah dang taga memurak au saliling-liling na. Dang murak, dang maila, dang malitodi, dang mabiyar. Ala debata gabe haporusan na sebab Tuhan adalah tempat perlindungannya. Debata gabe haporusan na. Ido benado ibana disi marhaporusan tuho doawin na ibana. Daus di ido nang ditangiang pangiduan nai asa diramoti debata ibana. Jala dipangido say luahon maaw. Buan. Lapatan na selamatkan. Palua. Maaw. Marhite-hite hati gorammu. Jala palua au sian. Jala saeleng. Paeleng pinggolmu. Tuau jala urupi. Sendengkanlah telingamu. Arahkanlah telingamu kepada doaku, tangiaku. Asa melua au sian biar niroha, sian akka musuh naing menyerang, sian akka parukilon na niadupanna, sian nasobui beharut takas tiur pikiran di dalam metua ibana. Di bahini dihitalongan itu hatta Yesus Kristus buido hita mengadupi hagugutan di perdalanan ni nguluta. Jala cita ai siala natargogoti siala parukiloni siala pojok ni kapikiran mungkin bahkan panosa ni ngolon. Dia akan narikot si patupota. Dia kasih dalanat tasiahat tatujuluanon. Alai dia rahod dohita. Marhapurusan tujahubama hita. Lasido nang edetai di 220 tulu. 220 ayat tulu. Ta coba jo ta buka 220 tulu ayat tulu. Dina tergugut tita tuisedo hita ro jala isedo na mengurupi hita. Jala ahado pakorhonna dina terguguti hita gabi wado hita di holong girohanta di tonga-tonga ni portibion maradupun debata nang maradupun dongan colma. 220 tulu ayat tulu. Dina targogotau taide homa. Dina targogotau haji Tuhan ho nama ngapula ho Allah hapo sakido Pangoludo
dalam ganda tolong Tuhan. Jadi dina targogot kita di tonga-tonga ningoluta dia kalomos ni roha do biar ni roha takas do di do disi tuho aulau inna. Jadi didapoton dipasango luna marhaporusat tu debata dungi diodingi debata maibana tabbama holongi roha ala pangudingan ni debata dingul. Di baheni di dong ibana mamudus edisi ala debata do haporusanna dina mangurupi ibana dina madalani di hatuonna dina madalani di tiki masa-masa kejayaan kepemimpinannya memimpin umat Israel. Takas do di hati dakon ibana sayhoma gabe partano batoa dia. Engkaulah gunung batuku partano batoa, perlinggoman, tempat perlindungan. Ya. Jadi tahu inganan inna rupani bongotaku. Jadi masuk tusi asa unang di bagasan naro nama dopang ibana gabihona ibana jala unang sahatu na terbunuh. Di tolongan itu hatta Yesus Kristus molo didok partano batuan gunung batu di bait doi di inganan manang itu adalah tempat yang tinggi asabui manatap dia kamusu naro dang ditoru gunung batu warna pinggir gunung los batu jadi teguh kuat dan tempat yang tinggi melihat ya kita bisa dengan jelas melihat aka naro neng mangarongom aka naro neng badapoton ibana di bahini dok ibana do say homa gabe partano halak batak takas do ala dihabatakon na julu adorak soroha kristenon jala sanga do jupangi opi Dr. Iel Nomensen di nama buat berita nauli tu tanah mata jupang ibana dope namar porang antar luat antar huta jala jupang ibana dope na dipatikon dihujur ulu ni jolma dung ditapul ulu ni alonong ipatikom ma dihujuri los dibuat-buan itu tanda bahwa mereka memenangkan parsualani di bahini ido bain na di baik kala batak parik ni huta di baik parik ni huta digijangi parikon ido benas disuani halak batak bulu jadi buluan adong dua ya lapatan na dihabatakon na percului bolo dihabatakon noaing ngetab babe ya na perculu ido ben na didok sinua bulu si bain na las sinua bulu si bain na las pinadenggan nyulahon denggan namar dongat tubuh asa si bain na horas asa si bain na selamat jala buluan nak kendang sembaranga bulu di suak kalak batak adong gope jupak kita ditiki di porsea hami ijaji matugu isi butuan iparik ni hutai adong go upani disuani bulu jala bulu duri doi bulu duri jadi bulu gudang go kamar suga-suga do je bolo neng rope jol madang boy masuk bolo nekon rupani anggo ditutup do harbangan ni huta dan boy bana melewati siya bulon aka suga do sudah tajom besuga ni bulo ima bulu duri ido ben narong disidik kalang gorre huta bulu duri ate berarti gudang guna juli si bulu na berduri-duri aduh ben
na di suap bulu durion nakingani songon pagar di hutai molorope naking pahabak ko kujurna madanggu rok kujurra laho menyerang hutana sida sakok ma dibului ido bain na molo masa permusuhan dang sesebarangan na sida semarpungu di alaman ala bolo topuro musuh ya laho menerang mamorangi unak kona hujur bolo pala pas masuk tutongan ni alaman jala alamak ni hujur petakas do di dok halak batak molo mami akko kujur dan asalipi akko kujurna jala naman yuk hujur pe tombak ido hujur ay so tumbutian non gabi anggo berahi todang mangat tu si hujur yaitu ngan non bujur dorane dok nagabinna ate tombak idak kingani mami akko ni pe jala madiopon ya amado bawa do manio hujur ido bain namolo taringot tu hata hujur pe jelas do di baik kalak ala hapiakan na pe jelas alainu aing ngasalipat dok pinatikok hujur mak itu ngatongan itapian inna boleh itu ngatongan itapian di bahan ido berat 3 belito doa king ido boleh itu ngatongan tapian alai de benar dok rupani pinatikok hujur ma dijulu ni tapian di atas daripada tempat permandian pancuranon ahana ni dok nadisi edang masa dope manurak nama sai itor di bahan di sitanda pana sebelah kiri pria sebelah kanan wanita hujurodo pabuahon patorakon naking ise namari di pacuri elasada do paridian ni hutai di baheni di tolongan Tuhan Yesus Kristus hola patik hujur di julu ni digijang ni tapianon ido benna dang olo be ina Roma masuk tu si ngapasti be ama mari di disi asa bolo adong na memaksakan diri ina masuk tu si ido benna ngaido rupani ngamarjea hita marjea mahita masa di dok songoni ay masuk inat tasia dui tu sumura dui tu paridian HP di si amat tasia dui ngido ngamau betiba sabun diuluinna dungi ditibangi hutamai ido benna ulo diuhum mainatai di peduru maibana ido benna dong di istilah hata di balian di pabali di pakaluar maibana sian ruh ni hutai jelas do jala dicamotok kalak batak doi imana perjolo bulu nakingani napaduahon bulu itu ditanami nakingani bambu sebagai pagar benteng ni hutai alani dorai benna na perjului ala namasa do pek kamar porangi na julo dang marsipak kulingan antara huta atu hutabe ido benna gabe yalak ma daripada sumanguli hopwang alak ma boru ni siadui malapinna gabe ujung ngamar sibuatan mana sahorong idui baido dah songok kami butar-butar generasi ketiga ngetor mangalap boru menurung kan tersong ni rupani ape persedan ni gijang naira saun itu tong jadi bisa saja terjadi nakisongoni alani namar swali di tolongan Tuhan Yesus Kristus bolon waing babulu ngatab babe nana ngai babe gabe karajang mengalomang kanido aleng guna perjuli jelas di alak bata rupa ido bain nadido di son padohan ni parpesal menon sayhoma partanomatoang dia tahu inganan bongotaku totong nunga polang di perbagaho urupambau di perbagaho urupambau lobi sian na pinikiran ni rajai di urupi debatado ibana yang tidak terpikirkan para tentara pada waktu yang prajurit di Israel aiseno mabenot talo mangalo ima halap listini si Goliat alai dipakai debatado nguluna si Daud marhite-hite abalang nai
gabe mate si Goliat col mana tugusi nabuluni siala mangasahon de bata si Daud. Di bahini dipakilalahon ibana do itulah buktinya bahwa Allah memberikan yang terbaik di tonga-tonga ningguluna songoni do hita. Didok disi rupani nunga pola di perbagaho urupam wau ai hodo partano batoanku jala haporusakku. Jadi Tuhan turut ambil bagian dalam penderitaan kita. Hidup benar didok di buku ni salak parbarita nauli cuan sengsong didok ibana rupani didok Allah turut menderita. Doho do de bata makilalaho pakilalata ido marhite-hite Kristus Yesus yang menderita narotu portibion paluaho kita sian hadu sota paluaho kita sian hagaleota gabe marpos ni roha margogo hita di bahini Yesus do pangudingita si peluata jala partano batoata di bahini di domu se ale de bataku sai palua maau sia tangan ni perjahati sia tangan ni si pergedu dohot si bahen gugu adong sadaina di telepon pangurupina maibana jaina tahun karejo di kantor telepon pangurupina ma bu sianuin nama do anak-anak gitu kan si ucok sakit bu demamnya panas ini tinggi ini nah demam tinggi narupani jadi humalapuk mah ina tahun rupani tormula permisi siak katorna ibu ni bana mobil non terperjuli bana itu ribana law manuhor ubat tua potik penurun panas penurun demam bengi lupa ina tahun itu kucini mobil lah tinggal di bagas mobili apa gabi terkuci sendiri mobilo pane nggak bingung benat tahun gitu. Rumah telepon mamse, udah semakin tinggi demamnya bu inna. Jadi malam bingung ibana, ibereng ibana ma, ong busi disi, ijuki ibana coba sabui mabuat kucion, rupanya kucu di mobil lawan, itu, dang bui, malam panik benatai, bana mon, sotung butiga belawan aku kon narwana, tepu mama mulus, markareta. Sada ama jongir buhina itu seram ya ibena mah itu jadi minta tolong maju au tolong mah urupi juau kucini mobilku terkucini bagasina itu jadi ro amat tahun itu itor diurupi tolong terbu satokid do i jama mate kalau dia kita butiru pani itu terbui mabuka romena teido ma mauliate ma ditongos debatado hoa mang lau mangurupiau mauliate ma di hoa mang mauliate ma di tuhani inna di roa mataon di do ibena ma dang netongos debatau inna matai ai masih dok kamu soni ido anda baru keluar do piau siap penjara ido ala nama nakko mobil do bende penjara honinna ido romena tadi do ibana ma mau lihat ma di ho Tuhan di do na profesional disuruh ho mangurupi awin na ibana ido ala na perjahati nakking na mangurupi ibana na profesional di ibana bui mabuka mobil hatop. Engkau mengutus yang lebih profesional ya Tuhan, lahu mangurupiawinna. Ido. Ba artina dang gabi ditudung amatai natai. Gabi betul do diurupi. Enggak birtu ba bebena. Dihidalongan itu hatta Yesus Kristus dalam suasana kepanikan kita ditiki
dina mengadupi akan akingan iben edo di son dina tergugut awin na haci wae boido hampir putus asa ibana kan alai tabereng mah Tuhan juga memakai orang yang jahat sekalipun bisa Tuhan pakai untuk membantu orang-orang yang membutuhkan bantuan. Di minggu nasalpui dipakai debatado Raja Persia Kores lau mabuan bangsa Israel haruar sian habuangan Babel artina ado disi dak kadudua kita wasoni de matalo mengurupi kita sebab tangan Tuhan selalu menopang kita di tengah-tengah kehidupan kita di bagian nido bana di son hodo pertano batuaku di bagian ini hodo pakirimok wale Tuhan Jehovah nalum ni rohaku sian siete hete hokwina hamulai hadat dana sia sete hete hokku bahkan di do ibadah di ayat onomi di bortiad dope au nunga mangusade au tuho bekok kamu mak di bagas subeon ni inung na dope ibana nunga dipakai lalahon ibana Tuhanlah tempat perlindungannya idu bani do ibana di son nang mangusade tuho doau sian bortian karena aku ya Tuhan mengetahui perbuatanmu kebesaranmu bayak kok kamu mak di do ibana di si hodo ya si parmuduau siap butuhan ni daina hai buido setabia manginang secara ilmu biologis nak antara ya sel laki-laki dan sel perempuan bertemu beribu-ribu sel bahkan berjuta berperang rupani asa jadi maaf cakap jigot jadi macolma alai hitama nuaing ya hitama kajolma na di batu bonde batah di portibion apa artinya kita dihadirkan Tuhan di tengah-tengah kehidupan kita ini ahado lapatan na dihadir hodde batah hita di tonga-tonga di portibion tulu hari na liwat adong do mantan ruasu nahyani hubasan amang minta tolong dibawa dalam doa buk kamu jo amang itang yang anggi burukku lagi tongon maing amang di ruang aisu jalan yang dibuan dirujuk tu Adam Malik tolong amang karena trombositnya turun habina rendah ngalemah ya bipisitna tulu hari na liwat dopi amang operasi cesar jala poso-posoi mate do amang dungi budok mergugu mada ya tinangyak kodo sehat mak yang rupanya alai na di tanggal 30 marujung ngulu mainat tau mate ya di WA nasida doa jam 5 subuh amang nung ngalaw bena dihita na ni haulongan ni Tuhan ta Yesus Kristus secara hajol maon buru doho nota betung nalaw pinya anak kon yang ko pala manguluy natay ima gitu tawaran siya kajol mota alay rancangan Tuhan baydo na tulus bedi do honota adul humolong do debata dihita sian do ngatay dihita Allah lebih peduli kepada kita ya daripada saudara-saudara kita kepada kita sendiri. Bahasa di doson ide benda di dot di Johannes 3:10 ay songonot do holong iroha di debata di portibion. Paula do anak nanda sasadei. Artinya Allah sendiri berkorban untuk kita.
Jadi pengorbanan Nabi Nain di debata dak sia-sia bahenota. Ido man na didok di son siap butuhan ida ilang sehodo totong pujiokku. Inday ba. Jadi kita pena di ngulon selagi Tuhan memberikan kesempatan bagi kita ketika kita menghadapi naking hagugutan, parukilon, hamaolon, boban ni pikiran, sahid na somar na malum, didok disi jahuba partano batuata. Lampatabahon holong nirohatta parsihototta may tu debata molo peta adopi di suasana ka nasongoni. Nasugot di minggu jamonom ala hubuad do hapiku hubuk kama di grup nami akapadita hakabipi tarsonggot pakilalan ala kebetulan dongan sastambuku stambuk siaonom marujung ngulu padida marulak sormin maru meropak pulusia tahun padida resot Tanjung Piayu Batam meninggal hotulu kaya nakon natong mersikola dope. Kupikiri jalah kupahusor-husor duku jaha berite. Tuhan, betapa baiknya Engkau masih memberikan kesempatan ini bagi kami. Mauliate do di debatana mangaleho do pe partikian molo pe marsiga jangi partikian ini di leho debata di hita. Terpujilah Tuhan yang memberikan waktu dan kesempatan bagi kita. Di ini taparahasi yang mapartikiani amanginang lau mangula do denggan mangulau kata itu hatta jala ibana matotong partano batawan di tonga-tonga ningulut tahun. Laos di bagasan minggu sadarion patupan ni huriat tado hita laho maberhati lau mangula siulota molo pe dibayad di si judullah pertanyaan buni istilana akau lau taido buni nanido nai akau sahat taido amang nanido nadisi borhak mahita mangulak kasulota di bagasan las nirohan semangat do pangurupion nasihat tuhattai laos uduk ni tau mahita marningot dengan bahasa ni debata marhite-hite na paihut-ihut patupahon na diguari aek sattetek jala denggad do mardalani di tahun na salpu las denggam manang taulahon di bagasan tahun bolo tahun na salpu tado aek sattetek gerakan 1001 hari jadi bolo sa sitong na molo dapat mulai bulan 2 1 bulan 11 10 bulan doibana 10 bulan berarti 300 hari manuaingi jadi mulu hali 1000 300.000 tersongonido hitung-hitungan tu dia doi amanginang sotung buti gabe asin pikiratang takas do dia kaberita ni parhepengon ni huriatta siganu minggu tarsurak do disi sudi dang adong na buni-buni disi tuk patarro saluhuna jala bolta bereng madisi rupani nang disaldo ni huriatta ido saldo ni huriatta disi dang minus da saldo ta ido adong go saldo ni huriatta takirai saldui takira sada-sada ba mungkin sadarion dak saiti kita rupane na pole berek kamu tuh rotasi nanti artina belgado saldo na 1 juta naik itu maksudna ala memang belgado na pakoron ni ulaon na tabatupa di bagasan huriat tahun jala ido hurian adenggan
Dang napapungu-pungu hepek kita di Huria. Alay patupaho nakapakkobasion. Aido sude nang tu biaya operasional di perdalanan ni pakkobasion di tonga-tonga ni Huriatta. Ay Huria siya duya mang jaguro halaki. Sa milyar saldo na inna. Ido. Alay dakya manang na Hudia pelau punguan ni halahinna. Hita marsapulu punguata. Bor hampir rata do borha manang na tu dia rupani. Borhati ati. Tarsongoni do rupani. Merdala doa ka program tak enget-enget supani. Jadi doa manginang ba marhiti ka panupakiyot tayo siyak kita tu ita doi rupani lo paululihon huriat taon. Jadi denggama tajaloy marhiti-hiti pertangyangan sektor di hari Rabu do hari Kamison. Ando secara simbolis do pasaton nami tu akka amata inata situa ni huriat tagay cinta damion songo sikak na paborhatun nasida jala molos tung songod dia pe sotung buti itor taseyak honason di tongad dalan jolo malamum ma asa taseyak bulas sabolas do malamunon di bayani las marohatta mabuani bulas sabolas tahun 2025 di pesta gotilon marhite-hite nang marisi ala memang perok kami di tahun nasalpui di bulas sabolas ido batung songoni pe las dotong roha rupani mungkin 2 hari sebelum pengumpulan ihujuk maharwa pamasukon ido sapyadong mana meribak rupani ate una pola ihujuk pamasukon sulu-sulu bibana rupani ido benna dido ay gerakan ay satte enget-enget ido mana sisa-sisa ni belajai pe sisa yung kosmula pe pamasuk tu siate ido. Jadi bahinido ditolongan itu hatta Yesus Kristus mardala do huriana do denggan ala totong do debata namar sangap ya dak pangulana namar sangap dakpat ditana debatado namar sangap marhiti-hiti pakkobasion debatado namar sangap marhiti-hiti pamujiot tamanginang Tuhan tailam marsangap alaihi talam met ikonido Tuhan Yesus lam marsangap debata lamar sangap tot di perbadia lamar sangap terpuji alai si beritahun beritanai lam sotarida unang songon nama sana perpudion ido yatto ina so siatto anak ido sahala padita yang merasa diri sudah lebih hebat terkenal ya bahkan dia lebih terkenal di gerejanya daripada Yesus sendiri diperkenalkan di gerejanya. Karena itu saudara-saudara di talongan Tuhan Yesus Kristus dapola berita hunom muna guarri Yesus itu na terberita di tonga-tonga ni untuk. Jala pola ingotom muna rupani guarri pedita di son rupani ate. Ido alai guarni Yesus ima totong ta ingot-ingot. Ido partano batwata na tau mangurupi hita na mangodihok kita na majagai ngoluta jalan natakas manadahita nama boto hita isi hita jala songoniro ng panadayon na nido ni si Dapiton Raja Dauton parpesal menon siya bortian ni dainang di bortian dope nga mangusad da ibana nga ibana be partano batuan debata sendiri baikok kamu mak kalau istilahnya diterjemahkan secara bebas di dalam kandungan ibuku di rahim ibuku ya dibungkus dopiau di bagasan nakipasen tanai alai ngatuho biau ala debatado manonun debata sendiri yang menjadikan dia menjadi manusia yang seutuhnya songonido nak kita ditonun debatado kita denggan di pauliuli ngolut taon tau mahita mabaini bana partano batuata amin martang yang mahita mauliate madihu ali Tuhan debata hodo partano batuan nami molotung terguguk marukil hami mga dupiak kanamasa di tunga-tunga ning ulo nami hodo natuk marguguy hok kami patiurhon rohan ang pikiran nami mga dupiak kanamasa di tunga-tunga ni portibion Tuhan pasu-pasu makaruas ni huriam nami metibur magurang sigajang umur 11 ni roha na markabiaram bidaho marbisuk marpatas ni roha makana marsikola tulus akan nasita ni rohana nang diaka perkuliahan na
Tuhan de bata patuduh perkarejuan dia kana mangaluli perkarejuan patongo nak kacapalan nalo maki di nasida. Suak songoni di anak dok boru ni huriam. Dinama kirim di sirokap ni todina. Tuhan de bata patongo mali Tuhan. Hona mangalusia kili-hilik tangyang na. Paju pakonomu matuhan sirokap ni todina dongan na dongan mangulu. Tuhan de bata lehon hagabio dia kana makirim pasu-pasu para nakonon. Lehot totong hahi pason di nasida. Leom matuhan alus ni akka ilihilo totoo pangyang ngatuho mariti-hiti seorang idak danak bawa manang buru di tonga-tonga ni keluarga. Asi marohama di Tuhan de batanang di ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Dia manami amang Robin Hood siringo-ringo natongon di ruangan ICU di rumah sakit Supina Ajis. Suang songoni ali Tuhan de bata nang ina namin nang Carolina buru situ kuno na mga leo pemulihon hahi pason nang buru ni huriam si Jopan kalupli buru sagala. Suang songoni inang kita buru purba Tuhan de bata leonom munang hamelu monahi pason pemulihan di nasida. Nang dia manami amang nenggulan sian sektor sia totong lehonom mu Tuhan hahi paso na pehot tangam muda badai masungul na tugu-tugu akana matua di hatuan na iring-iring totong lakana sida patiur rohan ang pikiran na patiur nang hahi pason na patugu ha porsyon na manatap di junga surgo sa bulon ni todi urupi matuhan manang pargugoy na sida di sitaunon na niadopan na di inanami inang Sri Wulandari buru perdede dinaung dicuhu ama nami amang Dorkis pasaribu pasu-pasu pargugoy ina nami suak sunguni akanak ko na tininggal hon ni ama nami ibur magudang may Tuhan kadada na bisu may si belas niru katuchuluan niya ryo suang sunguni manang dinanami inang Rosemary boru si bolon dinaung dicuhu ama nami amang Rustam tabunan pargugui jalapuli mainan nami on rabdoh akenak kon na salukutna. Tuhan pasu-pasu menangkap program ni huriam di tonga-tonga ni huriam HKBP cinta damion di nalaho borhat di lamangulak kasulon na marhiti-hiti kaulaon na pinasahak mutu nasida marsangak magwarmu tar pasu-pasu manasida saluhutna pasu-pasok kanan ulan tangan nami di tonga-tonga ni bagas manang didia pihami mangula totong jaga muramotamu pasu-pasu leonom makalas niroha suak sunguni mali Tuhan de batam dilas niroha ni ruas ni huriam na berulang tahun di bagasas sa mingguon gudang ni 35 halak tabay makagacang ni umur 12 niroha pasu-pasu jala cari totong nasida mamilang ya karyari ning ulu na dilehok ko di nasida mamukasyan ina namin ang tiurma boru arito ng satu anak ni huriam Prince Eneiro Pancaitan suak songoni mali Tuhan de bata nang naing dilantik ima Tuhan tim audit ni huriam HKBP cinta damion marsangak ma guarmu marhiti-hiti dia kahaulion ni napature-turehon namang audit nasida di huriam HKBP cinta damion asi maruham mali Tuhan de bata disaluhutna huriam disadok portibion pasu-pasu marsangak magwarmu pasu-pasu nangaka parladom totong leonomu las niroha semangat gogolo makobasi huriam pasu-pasu pamareta nami sian pemerintahan pusat satu pemerintahan lingkungan sa diuluhon bangson di bagasan kemakmuran keadilan nang pemerintahan pembangunan asi maruham ali Tuhan de bata urasi mami sa dusa panglusyon nami sa dihuma Tuhan ngulu nami amin. Tapuji Tuhan tamar itedeta nomor 677 ayat sadado uduk nalas tapasa mapeliata.
Hurian itu hatta hobbar tu suara ni titik ta di Obbason patupota do pelantikan badan audit ni Huriata KIP Cinta Damion na pinutuson ni jalan na pinili ni rapot ni Huriata ditiki rapoti tulu halak na di tudu ni Huriata alai sada mengundurkan diri dan radina sida di ini ala rapok do mamilit laho manggati ikor rapok Hurian namangihu do dang say pajulu-julu hok kami laho manggati mamiliti asau nang terjadi di akka nahurang denggat tujuluan ni Arion songon naung masa di piga-piga di tonga-tonga ni Huria di ini amang inang tapada dema suak songonian non di namaredde kita roman non tujulo hamu nama nami nanaing dilantik maredde mahita siya bukedeta nomor 280 sada ayat tulu 280 sada ayat tulu di baheni paso macolo asa bamrohami paida nang olong narikoti di bodoh hamua kadongan sahuria di bagasan gowarni Tuhan Yesus Kristus hobbar tu aturan doho peraturan ni HKBP 2002 dung amandeme paupaton do petunjuk pelaksanaan aturan doho peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupaton Ima namar pardomuan tu badan audit Huria hobbar tusi si babakito do badan audit Huria jala di paujak manang dilantik di permingguon manang ibadah hobbar tusi marujung ma periode di badan audit Huria periode 2020 tu periode 2020-2024 jala ihutusi pabakitom jala paujakom manuaing ima badan audit Huria HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai periode 2024-2020 lalu. Di Obbason hupasat kami mamauliate godang tu badan audit Huria HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai periode 2020-2024. Saya lamar sangat matuhan debata nang marhite pakko basyom munang. Nuaing tabegema dijahahon surat keputusan doh ketetapan taringot tu badan audit Huria HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai periode 2024 tu 2020 lalu. Surat keputusan nomor 008 garis miring SK garis miring H.1 garis miring R.27 garis miring D.10 Romawi garis miring 2 Romawi garis miring 2025. Pendeta Huria Kristen Batak Protestan HKBP Resort Cinta Damai Distrik 10 Medan Aceh yang berkedudukan di Jalan Pantai Timur nomor 4 Cinta Damai Medan. Menimbang pertama, masa periode Badan Audit HKBP Cinta Damai 2020-2024 telah berakhir. Kedua, perlu menetapkan Badan Audit HKBP Cinta Damai periode 2024-2028.
mengingat memperhatikan satu aturan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen 4 dan petunjuk pelaksanaan aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen 4. 2. Keputusan rapat huriah HKBP Cinta Damai pada hari Selasa 17 Desember 2024 memutuskan menetapkan: pertama, nama-nama yang tercantum di bawah ini adalah Badan Audit HKBP Cinta Damai, Resort Cinta Damai periode 2024-2028. Yang pertama, Amang Galumbang Hutah Galung, Sarjana Ekonomi, Magister Manajemen, Filosof Doktor. Kedua, Amang Frederick Liberto Santoso Lumban Gaul, Sarjana Ekonomi. Kedua, melaksanakan tugas sesuai dengan aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen 4 dan petunjuk pelaksanaan aturan dan peraturan HKBP 2002 setelah amandemen 4. Demikianlah surat keputusan dan ketetapan ini dibuat untuk dilakukan dengan sebaik-baiknya, dan bila mana terdapat kekeliruan di dalamnya akan diperbaiki sebagaimana mestinya. Ditetapkan di Cinta Damai Medan pada hari Minggu 2 Februari 2025, Pendeta HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai, Pendeta Merwin Butar-Butar, Sarjana Teologi, Magister Manajemen. Tembusan yang pertama, surat keputusan ini disampaikan kepada yang bersangkutan. Yang kedua, pertinggal. Hujaha majolo taringot tu Badan Audit ni huriata di aturan peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupaton. Badan Audit Jemaat. Badan Audit Jemaat adalah organ jemaat untuk melakukan audit keuangan dan aset serta manajemen jemaat. Tugasnya bertanggung jawab kepada rapat huriah. 2. Melakukan audit terhadap pelaksanaan program dan anggaran tahunan jemaat dan kinerja organ-organ pelayanan jemaat sesuai pedoman penata layanan, pedoman akuntansi HKBP, keputusan rapat jemaat dan tata laksana sentralisasi keuangan HKBP. 3. Melakukan audit terhadap aset jemaat. 4. Menyampaikan laporan audit kepada rapat pelayan tahbisan jemaat sekurang-kurangnya sekali dalam 6 bulan dan kepada rapat jemaat sekali dalam setahun. Syarat menjadi badan audit jemaat: penatua atau warga jemaat yang mampu menjadi penata layan yang terpercaya yang dipilih oleh rapat jemaat. B. Rajin melaksanakan tugasnya dan berperilaku yang tidak bercela. C. Seboleh-bolehnya berpendidikan sekolah tingkat lanjutan atas dan mengerti manajemen keuangan terutama akuntansi. D. Berusia sekurang-kurangnya 28 tahun dan setinggi-tingginya 61 tahun ketika memulai periodenya. Anggotanya 3 orang yang dipilih oleh rapat jemaat dari sintua dan anggota jemaat. Periodenya 4 tahun dan dapat dipilih 2 periode berturut-turut. Berhenti periodenya selesai, minta berhenti sebelum periodenya selesai. C. Dikenai sanksi atau RPP HKBP atau salah melaksanakan tugasnya sesuai dengan pertimbangan rapat pelayan tahbisan. D. Pindah ke jemaat lain. E. Meninggal dunia. Hamuak kadonga sapor siaon di bagasan goar ni Tuhan Yesus nunga di bege hamu surat haputusan penetapan muna gabe badan audit ni huriata hobbartu aturan doh peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupaton namanukum maaon waeng di hamu na olo do hamu mangulahon doh patuluson akaulaon nang disagihon jala diatur hot tu hamu hobbartu aturan doh peraturan HKBP 2002 dung amandemen paupaton molo nang sadaro hamuna alusi hamuma sian nasa rohamuna.
atong mangasahon asini rohani debata au padita HKBP resort cinta damai songonuluan ni huria HKBP cinta damai paujakon hamusadarion gabe badan audit huria HKBP cinta damai periode 2024-2022 di huriaon marhite-hite gowarni debata ama anak dohot tod di porbadia sai di pargogoi di parsalai jala di parbisuhi Tuhani mahamulaho pa tuluson ulaon pacuoni laho marsaur manidangi dohot marhubas di tonga-tongani hurianai bain sangap di guarna. Amin. Hurian itu hatta tauduti macarata ima acara paborhaton laho mangula di tahun 2025 tapar roh macarata manginang di halaman parpudi di acara terong dodisi Hurian ahina holongan di bagasan Kristus Yesus di bagasan obason tapatu pada ulaon paborhaton laho mangula di tahun 2025 manang-manang yakun boni nang tasaburhon paingoton hita do ulaunon pabua dada ala ni gogota majadi saluhun na taula alaina roma hita tuadopan ni debata pasahaton nasa hadiriot tadi nalaho mangula ulottai na roma hita tuadopan ni debata asaibana na matongani mangurupi manupangi jala mamasu-masu ulottai huhut mangaliog gogo nang hakipasot tu hita alanita puji matuhatta marhite na maredde hita. Mangulahi tajol amanabu boni alayang jadina di debata doi di lehon las diari nang naborudan pe totong di padupana marunu sasude nasa uli basa rosion deba ipe iba na putima uhut maposida. Naing tangihonot tamahata ni debata pasikopon pahoton los patuguhon rohamuna manabur bonii meragam doa kasiulauta debasiani imak kasuasuanan naboy idaon dohot tiopon alaina deba nari holan di bagasa sakap naboy di suraton deba modal dohot gogota naung taparade lahopai bangotta di bagasan sataunon ido nagabe boni sisuanotta songonondo hata nitu hata oppe saliling adong tanoon dang jadi macohot saburon doho gotilon aringali doho arilas arilogo doho rodoniari arian doho borngin.
Mangasahon hasini rohani debata ama doho anakna Tuhan Yesus Kristus doho todi porbadia. Hudok matuhamu, pos marohamuna. Ulahok kamu matanoi. Dohot ragam akasulomuna na denggani. Aisian Jehovah sito palangit dohot tano ondoro pangurupio Tuhamu. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata manami na di Banu Agijang. Hodona puna langit dohot tano ondro di pangisina sudena. Jadi-jadian di tangamu do sudena adong jalan na pinarmudum do. Hami natinop pamon. Napungudo hami nuain di coromon mangido tuho. Say di gohia sini roham masudengulun hami. Say lehom mauda doho las niari di tikinabe. Napagabehon na hula hami. Asal dupa kami perbue na denggan. Bahen hanguluan dohot si panganon sigan upari. Pasu-pasu masa dok kuriaon. Doh akau laon namasa disi pasu-pasu masudena ama ina akka doli-doli doh akka na boru rodi da danak sailam patadahom matuhami gudang nina denggan ima denggan ni basam asa huboto hami madok mauliate tuho doh mamuji goarmu na badiai mar hite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Dalat tamar ningot denggan basa ni debataku mangido panupahionna di pasahat huria macelengan aikset tetekon songon padat tu debata dia keperbue na taula jala anggiat di pasu-pasu debata nasa na taula songon hata ni eddei di 170 ia aisat tetek nauti doi molo say manetek mangalatapi las marohata macalo jala sayuka marohata lahu patu pahoni. Roma 7 mewakili ka sektor sada 12 dia munama nami dan nami parhaladu. Sektor sada 2 tulu 12 Rome tamangina. Da ngasahap itu sektor las dumutusima manginang tajalu may di pertangyangan di hari Rabu do hari Kamis dinggama tapatupa berhak mahita di bagasan las niroha makubasi huriana. Tapuji matuhat tamar hite deta nomor 66 ayat sada doho ayat tulu. Oh
bata bandongan say nasab do unamu saya tulus dosaku seorang rohani di bata bandungan datangnya kema peliata. Ali debata amanami nadi banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silon-leon na denggan dohot nasau di basa na mauliutus. Hupasat tami masyan lomitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na hutsus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa parasya kami pilihanon pati bulon rajonmu dito nga to nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutad dahami gudang silelo mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. nasana Ali amanami ang say pinorbadia magwarmu, say ro maharajommu, say saut malomo ni roham, di banua tongaon songon na di banua gijang, lekon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namardosa tuhami. Unak kami to tu pangujunan palua mahami sian pangagong. Ay mulak mahamudi bagasan dame jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sondakot Tuhan debata mabohina tuho jala si marohana midaho di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasorhon madamena tutodim. Amin. Amin.
Horas madita manginang sautik na perjulu di patupa huriatta do duksidu per minggu non pangapulon tu ruas ni huriatta di sektor tulu laos di hari Selasa di patupa do laporan pertanggungjawaban panitia tahun oikumene inklusif 2024 di hari Selasa duksidung par sermonon songonima